lihtsalt mingi lomp. Karu, siit tuleb karu välja. So lucky you don't have snakes in here. Yeah. We have. One is in here. Okay. See, yours is earthworm. Oh, he's a great. Kert, mitmes õlus on? 24. Mitu õlus on Anna jood? Kõik. Mis tunne sul homme on? Halb. Raino, mitmes õlle on sul? Mitu õllet sa jootanud? 8 mul on. Kuidas sul homme õlle on? Jah. Kui ma rohkem olen. Ja teised aastad. Nii, Ants, mitmes õlle on? Esimene õlle. Mitmes ära ju? 12. Ja kuidas sul homme õlle on? On halb. Väga halb. Vanus on ka vastu. Kate. How much have you drunk by now? 0. And how much will you drink? 0. And how will you feel tomorrow? Great. Still pregnant. Mitu jootist täna jood? 1000. Kes sul homme olla on? Ma arvan mingi... Kuidas sul homme on? Viide pead. Mitu õlut sa jood? 8. Kuidas sul homme hommikul tunne on? Ma arvan, et ei ole väga hull. Mitmes õlus on see? Mitu sul plaanid täna juua? Kuidas sul homme hommikul olla? Saame aga hommikul kell 7:45 startust, et autost viis. Käid on autos vaja. Kasutad soeng. You have ants on. But I have jeans. Yes. I don't put jeans when I go tripping. Alaka din. It's gonna be... Kohe selle pärast liidist üles võtta vaadata, mis ta ütles. Tõlkes läbi.